Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Россиысь гурт удысъя министерствоын Удмуртиысь агропром огъетэз азинтон сярысь вераськизы. Элькунлэн тӧроез Александр Бречалов гурт удысъя Россиысь министрлэн нырысетӥ воштӥсеныз Джамбулат Хатуевен пумиськылӥз. Кенешонын нимысьтыз саклык висъямын вал гурт сюресъёсты лэсьтон-тупатъянлы. Туэ Россиын та ужъёслы 8 миллиард манетлэсь ятыр коньдон висъямын вал. Кылем арын сярысь со одӥг но ӝыны поллы тросгес. Кивалтӥсьёс озьы ик Удмуртиысь гурт удысэ инвестициосты кыскон сярысь но вераськизы. Кылсярысь, скал возён огъетъёсты пуктон сярысь. Удмуртия йӧл кыскон удысын азинсконъёсын ужа. 1 миллион тонна йӧл кыскон программая миым но туэ трос скал гидъёс пуктэмын, выжъёсыз выльдэмын. Со улсын скалъёслэн лыдзы но шӧдскымон йылӥз. Туннэ элькунысь гурт возёсъёс йӧл но солэсь сиён-юон кулэезлэсь 40 процентлы тросгес потто. Пудо вордӥсьёс ар ӵоже ужамзылы йылпумъянъёс лэсьтозы. Солы сӥзем элькун кенешон ортчоз туннэ Вавож ёросысь «Удмуртия» возёсын. Ужрадэ ёросъёсысь гурт удысъя управлениосысь валтӥсь зоотехникъёс люкаськылозы. Ар гуртъёс понна туэ пайдалыко ортчиз. Гужем элькунамы 3 миллион тонналэсь ятыр пудо сиён дасямын. Кивалтӥсьёс верамъя, сомында сиён дасян та дырозь пусъелымын ӧй вал на, шугъяськонъёс уз кылдэ фуражен но. Элькунамы 720 сюрс тонналэсь ятыр ю-тысь кутсамын. Дэри ёросысь депутатъёслэн но калык огазеяськонъёслэн кенешъёссы дэмен люкаськылыса одӥг кылэ вуизы. Выль арез калык кичӧлтонъёсъя арен ялыны. Соослэн чакламзыя, туала вакытэ калык но кивалтон ёзъёс куспын кенешонлэн кулэлыкез бадӟым, ваче кенешонлэн. Адямиослэн кичӧлтонъёссы отын валтӥсь инты басьтыны кулэ. Россиын но кайта доброволецлэн но волонтёрлэн арзы. Берло дыре соослэн движенизы кунамы паськытаз но кужмояз. Мылокыдоос пӧртэм ӧръёсъя ужало. Куд-ог калык кичӧлтонъёс улон-вылонамы мур пыӵазы ини. Одӥгез тужгес тодмоез — «Бессмертный полк» акция. Бадӟым, бадӟым сыӵе движение али кылдытэмын, со «Волонтёры Победы», пӧртэм мероприятиос ортчо и патриотическое направление пыртӥ, озьы ик Вормон нуналын бадӟым мероприятие ортче, «Бессмертный полк». Эрик Батуев премиен пусъёно лауреатъёслэсь нимъёссэс шараязы толон «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн исполкомаз. Та юанъя споръяськонъёс ӧй вал ке, валантэмъёс кылдӥзы билингва центрлэсь ужзэ паськытатон ласянь. Лена Слесарева азьланьтоз. Эрик Батуев нимо преми понна туэ укмыс адями вожвылъяськиз. Вормиз куинь журналист. Владимир Михайловъя, со поэт, Удмуртиысь всеодано журналист, юанъёс ӧз кылдэ. Исполкоме вуэмъёс огкылысь луизы но шумпотэмзэс ӧз ватэ мукет кык журналистъёсъя но. Бикузин Александр Витальевич, ваньмы тодӥськом, интернет удысын туж бадӟым уж нуэ шуыса, ведь и азинтэ со ужез. Но озьы ик Векшина Мария Михайловна, со «Удмурт дунне» газет бордын «Дарт» приложениез полностью валтӥсь редактор выллем лэсьтэ, озьы. Мукетыз ужпум президент грант уттэм билингва центрен герӟаськемын вал. Ӵектосэз кылдытӥсь Татьяна Волкова пусйиз: утэм коньдон улсын проект паськыталоз. Азьло сямен ик билингва но нуныкай ӵошен азинскозы. Выль театральной но эктыны дышетонъя студиос кылдэм сяна, кык ар ӵоже люкам быгатонлыкъёссэс, тодон-валанзэс билингва дась ёросъёсысь ӧнерчиослы но сётыны. Ӵапак та пумысен валантэмъёс кылдӥзы. Флюра Чибышева пусйиз: чылкак номырлы Камсьӧр удмуртъёсты та выллем проектъёсын тодматыны но. Уго Башкириын но Татариын пиналъёс удмурт кылын верасько. Анай кылэз тодымтэен шугъяськонъёс татын уг кылдо. Всё-таки малпасько, сыӵе ке, если регионъёсы потӥськоды ке, более мощный сыӵе ке проектъёс. Вот, малпалны поттэлэ. Мон валасько но, мон агрессидэс уггес валаськы, малы ке шуоно, адямиос гожтӥзы проект, лэсьто проект, соослэн вань адямиоссы, кин ветлэ. Билингвизм, со актуальный тема, мон малпасько, вань пиналъёслы, кин анай кылын вераське. То есть татын, если вот малы курон сыӵе специалистъёсты шуыса, шуом, даже удмурт кылын вераськисьёс, удмурт кылын гинэ, вот кызьы мар категориез вераськоды, анай кылын но ведь соос сразу дышо. Соослэн луо логопедический куддыръя тоже проблемаоссы. Вот кызьы логопед ужаны кулэ со пиналъёсын, кудъёсыз кык кылын вераськыны кулэ. Ӟуч кылын но соос чебер, удмурт кылын но чебер мед вераськозы шуыса. Та ӵектосэз одно кулэ азьланьтыны, пусъемын вал исполкомын. Ёросъёсын, мукет улосъёсын сяна, оло нош сое уже кутоно Кузебай Герд гимназилэн нылпи садъёсаз но. Вераськон мынӥз вуисез ар сярысь но, со юбилейёсын узыр луоз. 120 ар Кузебай Герд Ашальчи Оки вордӥськем, 100 ар удмуртъёслэсь нырысетӥ съездзэс ортчытэм дырысен. Вераськонъёс нуисько Татарстанэн, Елабуга карын ортчытыны таӵе бадӟым, озьы ик, съезд шуом-а, но со луоз конференция, научно-практический конференция, кытын дунъет сётэмын луоз со ужпумъёслы, кудъёсыз ӝутэмын вал нырысетӥ съездын. Асьмеос тодӥськом, именно отын кутэмын вал решение, удмуртъёс пыро Россияе шуыса, ведь, что соос татарстанско-башкирский автономие уг пыро шуыса. Та ужрадлэн одӥгез валтӥсь ужпумез — нырысетӥосыз пӧлын удмуртъёсты огазеясь муртъёслэсь нимъёссэс вӧлмытон. Одӥгез соос пӧлын Максим Прокопьев. Но «Удмурт Кенеш» ассоциацилэн выль арлы чаклам нырысетӥ ужез — со пиналъёслы выль вужар шулдыръяськон ортчытон. Со понна азьло аръёсы сямен ик кыл кутоз «Шунды». Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пенси тырон нуналъёс азьвыл аръёсы сямен ик таяз радэ но выль ар праздникъёсын сэрен воштӥсько. Со пумысен Пенси фондысь ӧнерчиос улосчиосмылы валэктонъёс сётӥзы. Пенсионный выплатаос дугдо тыриськыны 21-тӥ числое, и соин кинлэн датэз 22 число, соос басьтозы 21-тӥ числое. Пенсиязы кин басьтэ почта пыртӥ. Озьы ик вераны кулэ, вуоно толэзе пенсияз 5-й, 6-й понна тыриськозы 5-го числа, и 7-й понна тыриськозы 6-го числа. Со луоз городын, кин басьтэ тоже почта пыртӥ. И кин басьтэ районъёсын, соослэн 5-го, 6-го, 7-го дата выплатазы ке, соос ваньзы басьтозы 5-го числа. ГИБДД выль ар праздникъёс азьын кудӟем водительёс сярысь ивортыны курыса вазиське. Сак луон трос шудтэм учыръёсты алыны юрттоз, шуо кун автоинспекциысь ӧнерчиос. Кудӟем йырын руль сьӧры пуксисьёсын сэрен сюлмаськытӥсь югдур. Со понна 30 сюрс манет штраф чакламын ке но, озьы ик кык арозьлы правотэк кыльыны но луэ. Озьы ке но таӵе учыръёс шаерамы ӧжыт ӧвӧл. Юонэн сэрен сюресъёс вылын трос шудтэм учыръёс луыло. Уно адями бырыны, сӧсырмыны шеде. Соин кун автоинспекция калыклы вазиське: кудӟем водительёсты синйылтӥды ке, полицие жингыртэ. «Шуныт тӧл» — озьы нимаське туннэ чеберлыко киужъёсъя элькун центрын усьтӥськоно выль адӟытон. Отын кибашлыослэн чеберлыко керттӥськемъёссы возьматэмын луозы. Керттӥськонэн вырисьёс шаерамы трос. Усточиос шуныт сярысь гинэ ӧвӧл, киужъёссы чеберенызы но мед висъяськозы шуыса сюлмасько. Сыӵе керттӥськемъёс шоры учкыса, пушкын праздник мылкыд кылдэ. Нырысь ик синъёсты кыско пӧртэм буёло сӥньысъёслэн шудэмзы, соос вашкала удмурт пыжъёсты узырмыто, улӟыто кадь. Удмурт шӧмо чебер но шуныт. Таӵе киужъёслы кулэяськон туж шӧдӥське, пусъё ӧнерчиос. Ижкарысь шор площадьын йӧлэсь скульптураос лэсьтон борды басьтӥськизы. Куазь шуныт возиськемен та уж борды азьвылгес кутскыны ӧз быгатэ. Но Ижкарлэн кивалтӥсьёсыз оскыто: выль ар праздникъёсты шор площадьын скульптураос одно ик луозы. Шор площадьын выль арлэн валтӥсь тодметэз — кыз сылэ ни. Озьы ик дась ни нылпиослы нискылан гурезьёс но шудон аттракционъёс. Дышем сямъя татчы интыяськозы на йӧлэсь Тол Бабай но Лымыныл, мукет скульптураос. Тодады вайтом, Удмуртилэн валтӥсь кызэз тылъёссэ ӝуатоз матысь кӧснуналэ. Со ик шор площадьын выль ар адӟытонъёслы кутскон сётоз. Ижкарын азьланьтӥсько «Ижевская винтовка» ӵошатсконъёс. Биатлонъя Россия ӵошатсконъёсты Удмуртилэн шоркарез 48-тӥ арзэ пумита ни. Толон 100-лэсь трос ыбылӥськись лыжникъёс стартын вал. Толон 20 иськеме индивидуальной гонкаын нырысетӥ инты басьтӥз Ульяновск улосысь биатлонист Юрий Шопин. Кыкетӥ луиз Санкт-Петербургысь спортъя дано мастер, Олимпи шудонъёслэн чемпионзы Дмитрий Малышко. Бронза басьтӥз Евгений Идинов, Тюмень улосысь. Удмуртиысь биатлонистъёс пӧлын тужгес шаплыез вал Дмитрий Шамаев. Со 32-тӥ инты басьтӥз. Мукетыз спортсмен Александр Поварницын 35-тӥ луиз. Туннэ юниоръёс пӧлын индивидуальной гонкаос луозы. 22-тӥ но 23-тӥ толсуре спринт бызьылонъёс. Тани ӵукна понна ваньмыз. Нуналды пайдаё мед луоз. Ӟеч луэ.